Ganto ya chaka sobo ikiranu korwase county ya Nyamira awase kina kobwatkana noro bebe ase county ya Nyamira naboye county ya Kisii na sensemo ya Keroka yetagendra ase kigambiro kinene kya Nyamira neye magega yoyo begete o goseyo yobegete ogosaba elyo kogania omunachi bina ase kigambire kyo gotana cha kigambire kyo ataba kagwikirana ase boyo yabeire entunda ya gatatu nonyana bonigo mu wakili oye abagakorwa kobore uchase kigambiro gotuguterare ekinekyo akubwatkana no gotekerana kwayo muri kito korwase county ya Nyamira job manki no roboti urwaso wime Ikina igoro beberwa Keroka gatie county Nyamira na Kisii ekyo kagere kogendera gotegererwa imeke gambero gy'ekindemero kya Nyamira uzwo monachi ebina umusike Justice Mugo Kamau nigo getakolekana lichuko lya rero Yemaga ya Christopher Barale uyobegete amasabo yo kumugania omonachi ebina kama umugo asekeli ya Christopher Barale atebeseta bwati obwegenwa buna omonachi ebina uyo nachikona cha ekina ekyo achabwati bwancherelya gochiase ensemo eyemo uyo kobeke application yago tebanga tabwati imaninga uyo na ejaje yokotegerere kineke na keruli buya. These are the things I wanted him to confirm in court, and he has refused to come. I believe if he at all he exists, then it's because if at all he exists, he knows that we have been advised. Estas ma eche omwakiri boyo begete kinekyo aseke gambero nyambega gisesa nigatebire ensemo yabo nigo baganiti amasaba Christopher Barale atuguterwe are asenge njitarabaga wikirana bosi bweke gambero ekyo chintunda isatu obere gagotebi gwache chintunda lero ne ntunda ya gatatu atakeire gochicha na inde tacheti igo application yeyu tenyale tikoigwekana intubune petitioner ntwatebanga application yeyo etuguterwale esengencho oyo yebegete gwangere goikerane koti bunetakeire wono nigo monachi ebina Mugo Kamau arachikorwa okonacha igoro ya masabo ayo chitariki emeronge chatonemo omochienyi oyo application for the peace of the we can even deliver it on that first. Yes. Mojaji gatebanga chitariki emeronge tato neye momotienyoyo gocha korwale ruling igoro ya application ya Ginko reporter ya Ndizi TV kurwase county Nyamira job maangi